أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فقال النجدي لعنه الله: القول ما قال، لا أرى غيره. فأجمع رأيهم على قتله صلى الله عليه وسلم وتفرقوا على ذلك. ثم أتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا تبيت هذه الليلة على فراشك الذي كنت تبيت عليه. لا تبت هذه الليلة على فراشك الذي كنت تبيت عليه. فلما كان الليل اجتمعوا على بابه يرصدونه حتى ينام فيصبوا عليه، فأمر الله صلى الله عليه وسلم عليا فنام مكانه وغطي ببردة له صلى الله عليه وسلم أخضر، كان يشهد به الجمعة والعيدين بعد ذلك عند فعلهما. فكان أول من شرى نفسه في الله ووقى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي ذلك يقول علي رضي الله عنه شعرا. Maka berkatalah An-Najdi laknatullah alaih, "Al-qaulu ma qala," bermula pendapat itu barang yang telah berkata ianya Abu Jahal. "La ara ghairah," tidak aku lihat akan selainnya pendapat. Maka ijma'lah pendapat mereka itu di ateueh bunuhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa tafarraqu ala dzalik, dan berpisahlah mereka itu di atas demikian. Jadi beungoh baroe, yaitu hasil musyawarah tokoh-tokoh kafir Quraisy di dalam Darun Nadwah, yaitu pendapat yang terakhir yang diberikan oleh Abu Jahal, ya, supaya geutanyoe taistirahat, ya, menyangkut dengan Nabi Muhammad nyan, yaitu Nabi Muhammad dibunuh oleh perwakilan tiap-tiap kabilah. Cara bunuh jih lagée pembunuhan yang dilakukan oleh sidroe ureuëng, sehingga banmandum ban 20 dikatakan pembunuh. Maka darah Nabi Muhammad nyan meusipreuk ke dalam 20 boh kabilah. Ya, watée lheueh bi pendapat Abu Jahal, iseuôt-lah lé Iblis nyang ipeugah droe syekh dari Najd, pendapat nyang beutôi nyan kheueh lagée nyang ka geupeugah lé Abu Jahal. Kheun Iblis, "Hana lôn kalon pendapat nyang laén nyang cocok, nyang leubeh gét daripada nyan." Watée ka di-ACC lé Iblis, maka ijma'lah para tokoh-tokoh Quraisy, berarti ka sepakat, ka kheueh lagée geupeugah lé Abu Jahal, Muhammad bunuh, dan cara bunuh lagée nyang ka geupeugah nyan. Lheueh nyan bubar teuk rapat. Watée awaknyan ka bubar rapat, summa ata Jibrilun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Kemudian datanglah Jibril akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beudôh malaikat Jibril nyan neujak keudeh bak Nabi. Faqala, maka neukheun lé Jibril, "La tabit hadhil lailata ala firasyikal ladzi kunta tabitu alaih." Jangan kamu tidur pada ini malam di atas tikar engkau, alladzi, yang adalah kamu itu kamu tidur di atasnya tikar. Muhammad, ya, malam nyoe, untuk malam, ya, bèk éh di ateueh teumpat éh biasa. Ya, teumpat éh gata barokon nyang biasa, nyoe malam nyoe bèk taéh nan. Ya. Gata reuncana dineuk bunoh, ya, oleh kafé Quraisy. Falamma kana lailu ijtama'u ala babihi yarsudunahu. Maka manakala datanglah waktu malam, berkumpullah mereka itu, para pembunuh, di atas pintunya Nabi, yang menjaga-jaga oleh mereka itu akannya Nabi, sehingga tidur ianya Nabi. Ya, watèe malam ka trok, nyan ubena nyang para pemuda nyang reuncana jeuet keu pembunuh, ya, meusapat mandum keudeh bak pintoe rumoh Nabi. Ya, jaga-jaga inan, ya, pajan teubiet Nabi Muhammad. Fayasibu alaih, maka menerkam oleh mereka itu di atasnya Muhammad. Jadi jaga pajan teubiet, ya, begitu teubiet Muhammad, nyan sigoe krum beureuet peudeueng mandum. Fa amara sallallahu alaihi wasallam Aliyan, maka neupeurintah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Sayyidina Ali. Fanama makanahu, wa ghatiya bi burdatin lahu sallallahu alaihi wasallam ahdar. Ya, Nabi neupeurintah bak Sayyidina Ali. Ya. Nyoe droen Ali, ya, éh, ya, bak teumpat éh lôn. Ka keuh beudôh Sayyidina Ali éh bak teumpat éh Nabi, wa ghatiya, dan neutôb, ya, deungon burdah bagian Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berwarna hijau. Neulimbot lom Sayyidina Ali deungon ija limbot Nabi. Ya, warna ija limbot nyan hijau. Kana yashhadu bihil Jumu'at. Ada ianya Ali itu yang hadir dengannya, ya, burdah nyan akan Jumat dan dua hari raya sesudah demikian ketika peubuet keduanya. Nyan watèe lheueh nyan, ya, Sayyidina Ali neujak bak Jumat dan neujak bak uroe raya, ya, yaitu, ya, neupakèk burdah hijau nyan. Ija limbot. Fakana awwala man syara nafsahu fillah. Maka ada ianya Ali itu awal-awal orang yang menjual dirinya pada Allah. Wa waqa biha, dan memelihara dengannya jiwa akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi manusia pertama sekali, ya, yang taruh nyawöng terhadap agama Allah, nginoe kheun nyang peubloe nyawöng terhadap Allah, yaitu Sayyidina Ali. Dan pertama sekali ureuëng nyang peulihara Rasulullah deungon nyawöng, itulah Sayyidina Ali. Ya, sabab taruhan jih adalah maté. Ya. 20 droe ureuëng ka siap untuk bunoh Rasulullah, ternyata nyang reumpok kon Rasulullah. Ya, pasti beungéh ya awaknyan. Ya, maka lé Saidina Ali nyan ka siap. Watée neuyue éh bak teumpat éh Nabi, neuyue limbot ngon ija limbot Nabi, nyan Saidina Ali ka siap untuk maté, apalagi sekedar idrop. Wa fi dzalika yaqulu Aliyun radhiyallahu anhu syi'ran, dan pada demikian berkatalah Sayyidina Ali radhiyallahu an akan satu syair. Ya. Jadi na syair Sayyidina Ali yang berkenaan dengan peristiwa nyan. Ya, peue neukheun lé Ali, "Waqaitu binafsi khaira man wati'as sara." Aku pelihara dengan jiwaku akan sebaik-baik orang yang menginjak bumi. Khairu man wathi'as tsara, yaitu Nabi Muhammad. Sigét-gét ureuëng nyang gilhée bumoe, na jih. Ngon nyawöng lôn, lôn peulihara sigét-gét ureuëng nyang gilhée bumoe. Wa man thafa bi baitil atiqi wa bil hajri. Dan orang yang tawaf dengan Baitil Atiq dan dengan Hajar, Hajar Aswad. Ya, Nabi Muhammad nyan adalah yang tawaf dengan Baitil Atiq dan dengan Hajar Aswad. Rasulu ilahin khafa ay yamkuru bih, fanajjahu dzut taulil ilahi minal makri. Rasul Tuhan yang takut ianya Tuhan bahwa tipu dayalah mereka itu dengannya Rasul. Maka melepaskan ia Tuhan, maka melepaskan akannya Rasul oleh yang mempunyai banyak nikmat, yaitu Tuhan, minal makri, daripada tipu daya. Ya. Jadi Allah Taala yang tukang pelihara, Allah Taala neukhawatirkan terjadi hal yang hana diinginkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa Taala neupeuleupah, neupeuglah, neupeuseulamat Muhammad nyan daripada tipu daya Quraisy. Wa bata Rasulullah fil ghari aminan muqan wa fi hifdzil ilahi wa fi sitri. Bermalamlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam gua, hal keadaan yang aman, lagi yang dipeliharakan, dan di dalam pemeliharaan Tuhan, dan di dalam rahasianya atau di dalam tutupnya. Ya, neuéh Nabi di dalam Guha Sur, dalam keadaan aman, nyaman, terpelihara, dan di dalam pemeliharaan Allah dan di dalam rahasia Allah. Allah yang pelihara, Allah yang tôp. Ya, sehingga Nabi Muhammad hana tersakiti dan Nabi Muhammad hana ditupat lé kafé-kafé Quraisy. Wa battu ura'ihim wa ma yattahimunani, wa qad wattantu nafsi 'alal qatli wal asri. Dan ulôn tidur, ura'ihim, ulôn pelihara akan mereka itu Quraisy, dan tidak mentuhmah oleh mereka itu Quraisy akan daku. Padahal sungguh aku kuatkan akan diriku di atas pembunuhan dan tawanan. Nya, lôn éh bak teumpat éh Nabi. Nya, lôn jaga awak-awak Quraisy nyan. Dan awak Quraisy nyan sagai-sagai hana ituhmah keu lôn. Makna jih hana ipike nyang éh nyan adalah lôn. Nyang ianggab lé awak nyan adalah Nabi Muhammad. Wa qad wattantu nafsi, dan sungguh aku perkuatkan akan diriku, 'alal qatli wal asri. Lôn bak watée nyan ka lôn peukong. Ya, ka lôn peumantap droe lôn bahwa lôn pilihan jih dua macam. Meunyoe kon teubunoh, ya teutawan. Ya, meunyoe kon teubunoh, ka kheueh idrop. Ya, nyan, peue kheun syair Sayyidina Ali. Summa kharaja sallallahu alaihi wasallam minal babi alaihim. Kemudian keluarlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada pintu di ateueh mereka itu. Ya, jadi watée ka trok watée nyan, ya, Nabi teubiet. Horan teubiet rot pintu nyang ijaga lé kafé Quraisy. Ya, kon rot likot teubiet, kon rot jeundela. Tapi rot pintu di mana kafé-kafé Quraisy nyan, para pemuda, para pembunuh bunoe, yaitu na bak pintu. Wa qad akhadallahu ala absarihim, padahal sungguh mengambil oleh Allah Taala di atas pandangan mereka itu. Falam yarahu ahadun minhum, maka tidak melihat akannya Nabi oleh seseorang daripada mereka itu. Nyan awak nyang jaga-jaga nyan pandangan jih ka neucabot lé Allah. Nah. Maka hana meusidroe daripada kafé Quraisy nyan nyang kalon Nabi teubiet. Ya, karena pandangan jih kan cabut lé Allah. Han dikalon. Ya. Ka keunong peurabon, ya, meunyoe basa inoe. Wa nasara ala ru'usihim kullihim turaban, dan menghambur ya Nabi di atas kepala mereka itu, tiap-tiap mereka itu akan tanah. Ya, cok tanoh Nabi nyan neuro teuh ulée awaknyan mandum. Padub bunoe 20 nyan, ban 20 nyan neuro tanoh ya teuh ulée awaknyan. Kana fi yadihi, yang ada ia tanah di dalam tangannya Nabi, wa huwa yatlu, dan dianya Nabi itu yang baca ia akan firman Allah Ta'ala, Yasin, hingga fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Ya, Yasin wal Qur'anil Hakim hingga fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Ya, neucok nyan peue kheun tanoh lé Nabi, ya, neubaca surat Yasin nyan. Ya, cok tanoh peuduek jubak ulée-ulée awaknyan mandum. Hana jaga, peue kheun hana ingieng meusidroe. Ya, hana ithée. Insarafa haitsu arada. Beurangkat ia Nabi sekira-kira neukeundak ianya Nabi. Ya, neuteubiet Nabi, ho neubeurangkat u Guha Sur. Nabi dari Mekah menuju Madinah. Madinah idéh barôh. Ya, Madinah idéh barôh. Guha Sur idéh tunong. Jadi neuteubiet dari Mekah menuju ke Madinah. Tapi Nabi hana langsung neutuju keudéh u Madinah. Ya, ho sineujak nyan ho u Guha Sur, yaitu u arah tunong. Mubalik arah deungon arah tujuan. Ya. Nyan teumasok salah satu peue kheun taktik. Ya. Fatahum atin. Ya, watée Nabi ka lheueh neubeurangkat, maka datang akan mereka itu para pemuda Quraisy oleh orang yang datang, mimman lam yakun ma'ahum, daripada orang yang tidak adalah beserta mereka itu. Watée Nabi ka leupah neubeurangkat, nyan trok sidroe ureuëng. Ya, trok sidroe ureuëng bunoe geujak meurumpok ngon para pemuda Quraisy nyan. Faqala, "Ma tanduru hauna?" Maka berkata ia, "Apa yang kamu tunggu di sini?" Tanyong bak awak muda nyan, "Peue kapreh? Peue kajaga?" Qalu, "Muhammad." Berkatalah mereka itu, "Muhammad, kamoe preh Muhammad." Qala, berkata ia, "Khayyabakumullah. Wallah kharaja alaikum ma taraka minkum rajulan illa wada'a ala ra'sihi turaban, wantalaqa li hajatih, fama tarawna ma bikum." Neupeusia-sia akan kamu oleh Allah Ta'ala. Demi Allah telah keluar ianya Muhammad di atas kamu. Tidak meninggalkan ianya Muhammad daripada kamu akan seorang laki-laki, kecuali meletak ianya Muhammad di atas kepalanya akan tanah, dan berangkat ianya Muhammad kepada hajatnya. Fama tarawna ma bikum, maka apa yang engkau lihat akan barang dengan kamu. Ya, watée peugah, "Kamoe meujaga Muhammad, meupreh Muhammad," geujaweueb lé ureuëng nyan, ya, "Khayyabakumullah." Sia-sia buet gata. Ya, ka neupeusia-sia lé Allah Ta'ala. Demi Allah, Muhammad ka leupah teubiet. Nyan watée Muhammad teubiet bunoe hana meusidroe ureuëng di antara gata melainkan peuduek tanoh, ireumpok peuduek tanoh di ateueh ulée gata maséng-maséng. Nyan mandum gata na tanoh ateueh ulée. Muhammad beurangkat menuju hajatnya. Ya. Ci kalon. Ya, kiban putra na ateueh ulée. Fawada'a kullun yadahu ala ra'sih, maka meletak oleh tiap-tiap akan tangannya di atas kepalanya. Faizan alaihi turab, maka ketika itu di atasnya kepala itu tanah. Teupeugah lé ureuëng nyan, ureuëng jamé nyan, nyan mandum na tanoh ateueh ulée nyan, ata Muhammad peuduek. Hana meusidroe pih nyang silap. Ya. Ci kalon nyan pukon. Mandum peuduek jaroe ateueh ulée. Ya, geue mandum. Ya. Bai geue nyoe na tanoh. Ya, nyan keu habéh khék. Ya. Kheun peugét meunan lé Allah Taala. Ma, beutôi-beutôi khek, kon keubeutulan bunoe sidroe dua droe. Ya, tapi mandum rata. Ya. Nyan bantu lé Allah. Summa ja'alu yatatalla'una, kemudian jadilah mereka itu, itu yang menjenguk oleh mereka itu. Fayarauna Aliyan alal firasy muttasyihan burda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fayaquluna, "Wallah inna hadza la Muhammaduna." Summa alaihi burdah. Fala yazalu kadzalika hatta asbahu. Faqama Aliyun minal firasy. Ya. Kemudian beudôh nyang para pemuda Quraisy, kemudian jadilah mereka itu, itu yang menjenguklah mereka itu. Beudôh jak jenguk. Jak jenguk tupai. Fayarauna Aliyan alal firasy, maka melihat oleh mereka itu akan Ali di atas tempat tidur yang berselimut, ya, dengan selimut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fayaquluna, maka berkatalah mereka itu, "Wallah, demi Allah, sesungguhnya ini itu sungguh Muhammad geutanyoe." Ya, jak jenguk. Saidina Ali di dalam dengan, ibarat awak nyan, "Demi Allah, Muhammad tanyoe mantong beutôi." Ya. Nyan nyang peugah bunoe nyang Muhammad ka teubiet kon. Ci jak kalon ipat. Ya, jak jenguk tu. Nyoe mantong na. Ya, ija-ija Nabi Muhammad, kan? Mulai na dia. Fala yazalu kadzalik. Ya, nyang keumeunan sabe ragu ilée. Ya. Tanyong lé lingon, nyoe teuma Muhammad nyan. Ban cara mah hana beudôh-beudôh. Ya. Ya jenguk lé lom. Nyoe. Ya, wallah, demi Allah, nyoe ya Muhammad. Ya, hana peue ragu kan. Ya. Sampai beungoh. Hatta asbahu, sehingga jadilah mereka itu pada waktu subuh. Ka beungoh. Faqama Aliyun minal firasy, maka, ya, bangunlah Sayyidina Ali daripada tempat tidur. Faqalu, maka berkatalah mereka itu, "Laqad sadaqana alladzi kana haddatsana." Sungguh benar akan geutanyoe oleh ureuëng yang ada ia membicarakan akan kami. Ka beutôi haba nèk jih. Ya, rupanya Ali nyan nyang éh nyan. Ya, Muhammad hana lé ka teubiet. Ya, nyan barô jiteupeue, ya, beutôi ata ureuëng peugah jih. Ya. Wa fi hadza nuzila qauluhu ta'ala, dan pada ini diturunkan akan firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa idz yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka au yaqtuluka au yukhrijuka. Ya, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin." Ya, dan ketika ditipu daya dengan engkau, wahai Muhammad, oleh orang-orang kafir. Liyusbituka, supaya bahwa dipeuteutap oleh mereka itu akan engkau. Nyang makna peuteutap nyan lam ayat, peue kheun kurong. Ya, kurong dalam saboh bangunan. Au yaqtuluka, atau, ya, supaya bahwa dibunuh oleh mereka itu akan engkau, wahai Muhammad. Au yukhrijuka, atau supaya bahwa mengusir oleh mereka itu akan engkau. Ya. Nyan dalam ayat liyusbituka au yaqtuluka au yukhrijuka, nyan isyarah kepada pendapat, ya, lhèe macam jih. Na pendapat yaitu takurong, nyan liyusbituka. Na pendapat, tausé nanggroe laén, hana meurusan lé ngon geutanyoe, nyan liyukhrijuka lam ayat. Lé nyan na pendapat Abu Jahal yaitu bunuh, nyan yaqtuluka. Ya. Nyan, ya, neupeugah lé Allah Taala dalam surah Al-Anfal ayat ke-30. Awak Quraisy nyan meusumpah dengan demi Allah. Awaknyan kheun kafé musyrik. Ya, kafé musyrik. Kafé awaknyan karena ipeusyarikat Allah. Awaknyan Allah diakui, tapi dipeusyarikat. Geukheun kafé musyrik. Ya, ipeusyarikat Allah. Nyan isie binatang keu patong, ipeugét patong, nyan patong nyan wasilah untuk mendekatkan awaknyan ngon Allah. Nya, isie binatang keu patong, nyan meuteu'oh mangat toe ngon Allah. Jadi patong-patong nyan, nyan wasilah perantaraan. Nya, geukheun awaknyan kafé musyrik. Nya. Ipeusyarikat Allah dengan selain Allah. Nya, maka tem sumpah awaknyan wallah. Nya. Adak nyan peue kheun Abu Thalib? Watée geujaga Ka'bah, watée trok nyan Abrahah nyan kan geuseurahkan bak Allah Taala tadi. Ya, watée trok teuntra Abrahah, nya, neupasrah, neuseurahkan Ka'bah nyan. Nyoe basa geutanyoe, "Ya Allah, nyoe Ka'bah nyoe ata Droeneuh. Kamoe hana keusanggupan untuk jaga, hanya Droeneuh nyang punya keukuatan untuk jaga daripada kehancuran nyan." Ya. Jadi, keu Allah beriman, tapi awaknyan dipeusyarikat. Ya, dijadikan makhluk sebagai wasilah perantaraan untuk, ya, meuteu'oh putôh droe deungon Allah Taala. Maka geukheun awaknyan musyrik. Kafé musyrik. Musyrikun. Eh? Kiban? Tawasul. Lagée geutanyoe tawasul nyan jeuet. Meuteue lagée takheun deungon beureukat Nabi Muhammad. Ya. Bak geutanyoe jeuet nyang hana syirik. Nyan bak awak jih nyan tika dumpeue syirik kan. Ya. Dan nyan bahagian, ya, daripada peue kheun syariah. Nyan teuh lagée dikheun, peue kheun lam seulaweuet Badar. Keujeuet awaknyan pih beu-oi keu seulaweuet Badar nyan. Tawassalna bi bismillah, wa bil hadi Rasulillah. Kami tawasul dengan nama Allah. Wa bil hadi, dan dengan hadi, yaitu Rasulullah. Wa kulli mujahidin. Ya, nyan maknanya dan tawasul. Artinya, dengan berkat Nabi Muhammad, neuteurimong, ya Allah, doa lôn. Ya. Dengan berkat Nabi Muhammad, dengan berkat para sahabat, atau dengan berkat Al-Quran, ya, neupeutrok, ya Allah, hajat lôn. Nyan tawasul keu, kheun geutanyoe meunan, nyan tawasul. Na tameulakée geutanyoe bak nyan hana. Na tapeusyarikat, hana tapeusyarikat. Nyang tameulakée lé geutanyoe bak Allah, nyang bi Allah, nyang hana bi juga Allah. Cuman, ya, dengan kemuliaan pulan, dengan berkat Rasulullah, ya, neuteurimong, ya Allah. Ya. Seolah-olah tapeugah meunoe, "Bék neungieng di ateueh lôn, ya Allah." Ya, neungieng di ateueh Rasulullah. Dengan berkat Rasulullah neupeutrok, ya Allah, hajat lôn. Ya. Lagée lam faedah seulaweuet, bahkan bak awai doa geutanyoe yue meuseulaweuet. Lé nyan bak akhé doa yue meuseulaweuet. Nyoe seulaweuet nyang geutanyoe baca bak awai dan bak akhé nyoe dipastikan neuteurimong lé Allah. Seulaweuet nyan, ya, pasti neuteurimong lé Allah. Atra nyang geutanyoe meulakée keu Nabi Muhammad neuteurimong. Lé nyan diri seulaweuet nyang geutanyoe baca nyan pasti jeuet keu ibadat. Hana ria-ria nyan bak baca seulaweuet. Artinya, walaupun ria, tetap jeuet keu ibadat. Bak teungoh-teungoh tameudoa itu. Bak awai doa tabaca seulaweuet, bak akhé doa tabaca seulaweuet. Doa pat iduek? Bak teungoh-teungoh. Nyoe atra nyang awai nyoe neuteurimong lé Allah. Atra nyang akhé nyoe juga neuteurimong lé Allah. Ya, dengan segala kemurahan Allah, hana mungkin Allah hana neuteurimong atra bak teungoh-teungoh nyoe. Ya, karena bak awai ka neuteurimong, bak ujong teurimong, atra bak teungoh, ya, teurimong dit. Lagèe meuteue linto barô woe bak yah tuan, nggih. Na bhôi, na nyoe, na jih bacut-bacut teupeu, keuripet pih na, na. Teuma jih meunyoe linto barô atau ureueng barô puwoe keuripet nyang woe phon bak ma tuan ka hana cocok. Alah na ilapék ngon keukarah ngon bhôi. Ha, geucok bhôi, ya, geucok keuripet aju kan. Tanda jih keuripet tok ipuwoe mungken u likot moh keudeh. Linto barô bangai, keuripet ipuwoe. Yah tuan ilom ka hana igoe. Jadi geuteurimong keuripet, teuma jih kon keuripet, ha, karena na keukarah ipat. Ha, na bhôi. Ha. Meunan ti nyoe, teuma jih kan nyang teurimong ipat seulaweuet, nggih. Ha. Cuma karena na doa geutanyoe nyang ka tabalot ngon seulaweuet, doa geutanyoe teurimong dit. Nyang neukalon lé Rasulullah, nyang neukalon lé Allah Taala, Rasulullah. Ya, iku karena geutanyoe tatabaruk dengan Rasulullah, tatawasul dengan Rasulullah, ya, maka neuteurimong hajat geutanyoe. Secara akidah hana peue-peue, secara iktikad hana masalah, ya. Lagèe awak nyoe peugah meusti syirik, meunan jak bak kubu nyan syirik. Pakon syirik? Karena jak meulakèe bak kubu. Meusti jak meulakèe bak kubu nyang peumeucéh awak nyan peugah, adak geutanyoe kon syirik cit teupeugah. Enteuk na ureueng tanyoe teudeuh teudeungoe geuduek kubu geukheun, "Ya wahai kubu, neubi hai kubu nyang padé lôn kali nyoe bèk kab-kab lé tikoh." Nyang meusti na ureueng itanyong meunan gak meudoa bak kubu, itanyong bak tanyoe kiban nyan, kafé gak nyan? Kafé. Meunyoe nyan bak kubu gak meulakèe, kon bak Allah Taala. Jadi awaknyan hana ipeuriksa-peuriksa, ini ipike geutanyoe jak bak kubu nyan, nyang keuh lagèe nyan tameudoa, "Wahai kubu, bi keu kamoe breueh." Lagèe nyan tameudoa. Nyang lagèe nyan pakon han syirik, kan? Ya. Nyoe itanyong kan taduek, tajak bak kubu, tajak bak jeurat. Ya. Mangat meuhadab ngon ureueng lam jeurat. Tabaca doa. Talakèe amphon desya keu mak ngon keu yah lam jeurat nyan, atau keu muslimin muslimat. Bak soe talakèe? Bak Allah. Teumpat watèe tameulakèe taduek inan. Kan saban lagèe geutanyoe meulakèe inoe meuseujid. Nyoe taduek tanyoe meuseujid nyoe, dem-dem syirik teuk. Ureueng meudoa lam meuseujid nyan syirik, kan saban lagèe meudoa bak kubu. Dem-dem lagèe nyan. Watèe tajak bak kubu, ipeugah tameudoa, tameulakèe bak kubu. Watèe tameudoa i meuseujid, hana ipeugah nyang tameulakèe bak meuseujid. Padahai sama meuseujid ngon kubu sama, rot sama-sama tajadikan teumpat meudoa gitu. Nyang tameudoa bak soe? Bak Allah. Meusti taduek lam meuseujid takheun, "Wahai meuseujid, ya, neubi keu lôn keuseuhatan." Bak meuseujid takheun. Nyan syirik teuh cit. Hana meucéh bak kubu. Ya. Nyang keu tingét pikeran awaknyan. Hana itanyong-tanyong bak tanyong. Di meudeh tanyong peugah geutanyoe syirik, tanyong lé nyan bak soe neumeudoa. Ha. Ka. La tajza'anna ba'dal usri taisir. Ya. Nyan na syair hana peue kheun, hana geupeugah soe kheun. Wa kullu syai'in lahu waqtun wa taqdir. Walil muqaddiri fi ahwalina nadrun. Wa fauqa tadbiruna Allahu tadbirun, lillahi tadbirun. La tajza'anna, jangan pernah kamu takut. Jangan pernah kamu terkejut. Fa ba'dal usri taisir, maka sesudah kesukaran itu kemudahan. Ya, nyan sunnatullah. Lheueh peue kheun, lheueh suka duka, lheueh duka Nya, sukar. Lheueh sukar, mudah. Lheueh mudah, na sukar. Fa inna ma'al usri yusran. Sesungguhnya beserta kesukaran itu ada kemudahan. Nyan makna jih peue nyang dempet na. Hana ureuëng sukar sabe-sabe hana. Lheueh nyan hana ureuëng mudah sabe-sabe hana. Tapi bak ujong sukar, nyan inan na mudah. Bak ujong mudah dan na sukar. Tapi janji Allah Taala, kemudahan nyang neubi lé Allah Taala nyan laén-laén. Meunyoe sukar, sukar sot. Sukar, sukar sot. Kemudahan nyang janjikan lé Allah pun laén-laén. Ya, karena bak fa inna ma'al usri yusran, ya. Meunyoe istilah peue kheun kaedah bahasa Arab, meunyoe al usri ma alif lam. Meunyoe yusran hana ma alif lam. Ya, yusran makna jih kemudahan. Kalimat nyang hana ma alif lam, geuulang kalimat nyang hana ma alif lam. Nyan makna jih laén-laén. Tapi meunyoe nyang ma alif lam nyan, al usri, bandua geu al usri. Nyan keusukaran peue? Keusukaran nyan atra-atra sot, lagée-lagée sot. Até neubi kemudahan lé Allah Taala, laén-laén. Ya. Ka geukheun lé syair nyoe, "La tajza'anna fa ba'dal usri taisirun." Jangan pernah kamu terkejut. Ya, karena sesudah kesukaran itu ada kemudahan. "Wa kullu syai'in lahu waqtun wa takdiru." Dan tiap-tiap sesuatu baginya itu ada waktunya dan takdirnya. Tanyoe sagai bék geubu. Ya, mandum ka lheueh takdir lé Allah Taala akan terjadi keu geutanyoe maséng-maséng, peue nyang ka lheueh takdir lé Allah. Nyan atra nyan na watée maséng-maséng. Terjadi pada waktunya maséng-maséng. Hase tapawai. Yue gohlom trok watée beuteujadi. Nyan hana mungken. Nyan na watée jih. Walil muqaddiri fi ahwalina nazar. Dan bagi yang mentakdirkan pada keadaan geutanyoe itu yang melihat. Bék tapike tanyoe Allah Taala peue hana geupantau lôn. Lam pantauan sabe tanyoe. Tiep detik geutanyoe dalam pantauan Allah. Tiep detik geutanyoe dalam uroh Allah. Hase 2 minét neupulang bak droe teuh, hase tauroh keudroe teuh. Sehingga doa lam dalae pun, "Ya Allah, jangan Engkau serahkan kami kepada selain Engkau." Bék neuuroh kamoe, ya Allah, bak seulaén Droeneuh. Beuneuuroh kamoe lé Droeneuh, ya Allah. Bék neuuroh bak droe kamoe dan bék bak ureuëng laén. Namrud siat sagai hana neuuroh lé Allah. Namrud siat sagai hana neuuroh lé Allah Taala, jamok han ék ipeusiblah. Jamok han ék itulak, sehingga itamong jamok dalam utak ai, maté Namrud. Nyoe, bidang berpikir hana nikmat sagai ke, nyoe teungoh-teungoh tapeugah nyoe lam neuuroh Allah. Siat hana neuuroh, kadang lafah até tatarék hase hai tamong. Atau meunyoe sidetik hana, siminét hana neuuroh teuh lé Allah, até tapeuteubiet lafah hai teubiet. Nyan ci bayang teuh, tapeuteubiet lafah hai teubiet. Kreueh aju idéh lam pruet teuh, meuncia aju untang tatulak-tulak na hai teubiet. Ka maté teuh cit. Até tatarék hai tem tamong. Maté teuh cit. Nempel langsung. Ya. Mata nyang hase takleb. Ka ci kleb mata keudroe keuh meuteuneuh pulang lé Allah Taala. Bék lôn peukleb-kleb, ka ci kleb keudroe keuh. Takleb-kleb na han meukleb, kan peudeh. Nah, jadi lam tiep detik neuuroh. Nyan inan sangat nampak bahwa rahmat Allah, kasih sayang Allah Taala keu geutanyoe hamba nyoe raya that, brat that. Ya. Enti tanyoe nyan ék tapeutimang ureuëng, ék tauroh ureuëng kan teungoh paih-paih teuh. Ya, teungoh paih-paih, teungoh hana sakét-sakét teuh, jih hana sakét tanyoe, tanyoe hana sakét teuh. Ya, nyan ék tauroh. Pulang geutanyoe nyang meulimpeuen bacut. Nah, lôb-lôb lam geutiek hana masalah, ya. Tapi ka ingat, bék meutupet-tupet. Ya, meunyo meutupet, nyan habéh teuh. Ya. Nyang itanyoe paléng-paléng nyang ita ureueng-ureueng keu teungoh mangat-mangat teuh. Beuitu sakét, langsong ju. Hai tapeureumeun lé ureueng. Tapi Allah Taala dubna le hamba nyang imaksiet, tapi neuuroe. Nah. Tiep saat imaksiet keu Allah Taala, tapi mantong neuuroe jih. Ya, até ineuk mamoh bu, meumamoh. Ya, neuuroe, até uet, meu-uet. Até itoh ék, até ikoh ék, meukoh. Meuci kiram teuh teukoh beutôi-beutôi, ha? Ndeuh, kan? Lagèe ureueng pajoh boh karieng jameun. Kan payah roh jaroe. Ya. Nyan inan deuh rahmat Allah, kasih sayang Allah Taala. Dubnan geutanyoe talawan Allah, dubnan tamaksiet terhadap Allah, tapi Allah mantong neutem uroe geutanyoe. Nyang keu Rahman, Rahim, luwah. Gaséh sayang Allah Taala, keumurahan Allah Taala luwah that. Ha, itanyoe bèk lam ngon gob ngon aneuk teuh, meunyoe ka ipeusakét, kajak blah ma geutanyoe. Kan? Padahai itanyoe ma jih. Tapi teuka ipeusakét kajak blah ma. Nyan aneuk teuh. Meunyoe gob teuh ka hana urusan. Ya. Tapi manusia selalu berbuat maksiat terhadap Allah, Allah tetap neuuroh manusia nyan tiap detik sampai trok bak ajal yang sudah ditentukan. Ya. Jadi, Allah yang Taala yang mentakdirkan, nyan sabe-sabe, nah, neukalon terhadap geutanyoe, hana tuwoe-tuwoe nyoe. Ya. Ya, ben pike nyang peue ka hana deuh kalon nyoe lé Allah. Peue ka tuwoe keuh, awak laén ka beh na mandum, droe ku hana nyoe peue ka tuwoe keuh. Kon. Ya. Selalu. Wa fauqa tadbirina lillahi tadbiru. Di atas aturan kita bagi Allah itu ada pengaturan. Tanyoe jeuet taatô barangkapeue keudroe teuh, tatadbir taatô keudroe. Tapi beutateupeue di ateueh nyang ka geutanyoe atô nyan na atô Allah. Nyang beurlaku soe po? Nyang beurlaku lagèe nyang ka neuatô lé Allah. Nyang beurlaku program Allah. Program geutanyoe hana beurlaku. Na hi program geutanyoe beurjalan lagèe taprogram, kareuna keubeutulan atra nyang taprogram lé geutanyoe seusuai deungon nyang ka neuprogram lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Ka bèk, ya, até suka, bèk teukeujot-teukeujot, ya, bèk susah-susah, yakinkanlah nyan bak ujong nyan na keumudahan. Até sedang dalam keadaan mudah, jangan lengah, jangan bangga diri, jangan takabur, karena di ujung daripada kemudahan itu ada kesukaran. Ka jeuet nyan lé. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi.